Kricito, ladit Cigamoi, ladit Olara, kacel ki MPs mamwa manyen ki macon, ludito ma giloyo wi local government i district ma kany ki ludite mapapat acung kun amiyo woro botwu weng pi o i lobo lira. Apwoyowu matek mada. Ladit Cigamoi, in ibino kany i yub pa Lubanga. Itemo gwelo wiye kany. An ki tung bota aniang maber ma anongo-ni. Dul dano mapol ma kit man nongo can i wi lobo. Lapore otimme i lobo Ejipt con tutwal, kare ma lwak pa jo Icrael Kec onekogi, ci guwoto ki wot nongo latingi mo acel gin obino cato woko bene i lobo Ejipt, odoko praim minista ma kunu. Ci ma kec onekogi, won guorogi ni wun jo onong cam. Latingi ongeyogi, gin pe ongeyo. Ci eventually gin odwogo obino bedo kudong, latinni bene oye. Gin gubedo ki lewic. Mukato mwaka mapol ma romo miya gwa adi, jo odoko pol, tekogi odoko dwong, nyeko obino. Joseph ma onongo en aye obedo latin ma kicato ci odoko prime minister dong ope. Ladit rwot ma kunnu ma yam larem pi geni bene oto con. Lwori mukene dong obino, cako nyeko i kom jo Icrael. Ci Lubanga ocwalo laore ni, Citi, cit bot lutuwu, ci icittigi ni an amito gin gua ki kunu. Tit ki Rwot bene ni amito ni jona oa ki i peko ma gin tye ka limone-ni, ki i mingo. ma gin dong tye ka nongone i lobo Ejipt. Ci pi man wun aryo-ni acuko cwinywu, wutye macalo Moses ki Aron. Jo-ni i negotiation keken gulimo can mada ki Rwot ca-ni. Rwot bene nongo deggi ento pe onekogi, gwiyogi ento pe ginekogi. Moses obedo ladwal adwala kite mo-ni. Waco en dong ladit ma oro ga ni aa atwero nini aa pe atwero gin ni wa icit icit ka omeru aro ci jon otimo tek wek ekwanyo jo Icrael ki i peko kede ki i kuc. Lwak me Acholi wuwinya wun kitino lwor obino mabor. Ocakke ki kany, oa en ki wi tung Ejipt kunnu bene, otyero piny i dwi weng dok oo kany. Wuwoto ki kit me rweyo i komwu, wuwoto ki kit me telo bene i kinwu, ci wuo, yikowu dwong. Kit ma nene lalok wi atiyo bedo ka tito ni ka Giporo ryeko pa wan lutino lwor acwali ma watye kany onongo waryek, onongo wakwiri, omiyo nyeko tye i komwu. Ci ki nyeko ma tye i komwu, mone ocako bino, mone dong tye ka dekowu woko acel acel, dekowu woko acel acel, ka in itimo twoniwu wa, ee, polo ocito. Latin twon mo-ni bino, nongo onongo pe. Latin twon mo-ni bino, nongo onongo pe. Litino ducu aryo mogo eno aye, macalo Moses gin ki Aron, me temo larowa. Wuwiny lok i kitenwu, pe wuwiny i jo me miwu. Pe wutam ni cika mo obino kany ka tuku, pe wutam ni olara kunu oloko maber mada. Ikwane obedo icito ka mero lalac i komi. Itima kica. Wun lulira, wan watye ki can, kakany wan tye-ni kono aminogi ginango? Watye ki can kany, ngom wabedo nongo mito twongo nene woko dong kany. Watye ki can ma kikwanyo jami woko liweng, gin mo pe. Ci ka gin obino ka larowa, ci wan pe owinyo ki winy matir. Ci ba, an pe amito miyo ki suggestion mo kany ki jami ma gin oloko pe guloko mabeco. Ento amito waco ngo ma myero watimu. Me acel, alego ka ci nongo pe wacako yubone. Dul eni-ni me roco cwiny i yub moko obedo i stages kit ma timme mere i lobo Icrael. Ma jo Icrael gurii i aroo mapol, ore, won dakone, Jethro, ocito ka limme. Onongo ma itye ka kwedde ki pido, en en aye pido pido ducu ma tye ka timme, ci dong pido romo kome ladit-ti ducu giwor i paco. Ci oketo ore piny i ot ki i wi in ba ipok dano oko, wek dano ngat ma loyo jo apar giyubi. En aye kong onen lok pa jo apar-ri, onen kit me yubogi. Ka odoko pek, odok oko i jo pyerabic. Ka jo pyerabic-cu laditwu obed tye, ka ongayo en, dok oko i jo miya acel. Kit tyene kit kitene, kit ma obedo wan tye i LCA. Ka wabedo ka loko lok lumuku, ci lok mabeco ma kit man kwo itiyo. Omiyo weko usually secretariat ma miyo set up a system ma poko dano woko calo ki i villages, ladit wi kod lok me roco acuru bed tye me kiyero ayera. Dano matek, dano ma giwinyo, dano ma ka owaco lok ki waco ci dano winyo cokke. Cwiny pe cik acwiny wiye kacel cik obedo curu. Ma curu pingo obedo matek adada? Pe amito poro keda ki en cima wene ka mene wai nongo acwiny ocako dokke ka pyem keda ka cito i system ma mege. Pe! I village pa acwiny acel acel ladit wi roco paco obed tye iye. Ka man oyere ma nongo weng ma gityeko matek-ki, gin omak tic ki paco kek acel acel i ot ka ngat acel acel. Gucak pwonye pwony ma wutye ka pwonyo kany. Pwonye ber. Wan watye kwede ki mapol ma ka ceng kiyubo conference ki nga jo otemo miyo meko bene. Gucak pwonyo dong ot acel acel, ot acel acel, ot acel acel nongo gupwonye ineno ni bino ka cwiny dong cako bino. Lok kom education would be emphasized. Lok kom health itero neno ne kenyo. Lok kom anga? Lok kom woro, lok kom ngo myero ocake ki i ot. Pe romo cake ki gwoko ata ki bot lumyel. Cak i ot. Ka jo ma komgi dong komgi wac kwede, ci wamagi ki redi. Jo nge i nge mwaka pyeraryo nongo aculo lokke. Man aye gin ma myero kitim gire. Aa dong ka dong oketo step i system eno weng ki tero cito kwede dong amalo o wa i district level, conferences dong kiyubo me medo ryeko pa dano. Jo eni ma gin loyo i pacini giyubo kacokke ki gimiyo gin ryeko ki iye. Jo ma tye i level cani ki nga? Bino macalo tuko obed pe iye, rwakke obed pe iye, nyatte obed pe iye. Giloko ma nongo pig dong wang gikwer ka gitye ka loko lokke. Pe gingwene ni an aye adit mada, an aye angeyo lok mada, an aye pe abedo nini. No. Man suggestion na me way forward me acel ma miyo bot. Tam man ma myero ami bot wun lwak me wi lobo ma dul ma dong kilwongogi ni Acholi. Wan atiko wan ngat olwor ci dong Arabo ocako ludi i komwa wan dong wawaco ni wan dong Acholi. Wungene wunu, ngeko ni gitegwu, nge ni gimol i komwu. Wuwek nyut atata i kwenyowu woko, kadi gin jo madongo ma tye ka tic i gamente. Gugwokke. Gwok ineno ni aman tye ka ryeny cut neko matek. Jo adiya mac oto i komgi, jo madongo maryek. Wutim calo lumiu, wutim calo luryeko, wek wutugi wa paco ma wukwo. Man lok ma pire tek ata omiyowu lanen ni biye gidek gidek the entire system pa luo. Gitye ka cwiny ma gin tye i tye gamente. Gutim ber, guribbe woko liking, wubed ki conference imagination me aryo. Kit ma jo okene tele kwena odugugi, jo ma pyem tutwal-li dugugi, dwogi i kacokke. Waco dong ju dong ketgi ki laco. Waco ki man ni pe dong lok adada. Wek gikwany cwiny jo, wek cwiny jo orwatte i common problem, i problem mo ma wako weng dong ma eni ma dong bum tye ka tic meno. An oda kun oa i camping kire dong ocako ganga mo kun kabedo ma gilwongo ni Kamroro. Aling i tic. Akwero gamo lok pa ji, ento wun aye wucoya ki kodi tamwu. Tika mo i kare me coya awinyo i redio, wek an aring i redio ka moving motion me congratulation me thanks boti jo muwinyo winy ki bot ladit Olaro Kor. Gitino tye Kampala ma gin dongo gitiyo kwede i gavment. Omyero gumig Gubed ki cwiny me miti madit i lok ni, Wot kwedgi. Gin angagi? Obedo awinyo ki cwercwiny to pa larema ki lupwod. Bedo ma obedo ka temo ata-ni ogwoki keken. Pien ilalo ata ada. Ma nongo mugoba pe. Ka dong pur doko ca, cwinye cwer adada. Acel time tua kany. Alok pa lok pe oye ni gibedo i England dong gikwo kunu. Naka tono kunu wa kome bene pe tye kunu, watye ki cwiny ka pit. Bedo paco, paco wa eni ladit mo okwanyo wa i lobo Ejipt me kono piny lakanyi. Onongo en ongeyo ni en maro wa mada wek okelwa i ngom maber. In a ki tur icito ka bedo ki i Rwanda, mo icito i England, mo icito i Amerika, nga? Pingo? Lutur kono nga bedo kedgi? Pi man, myero kacokwu bene wunen several corners me encouraging lutinowu mukwiri maryek, intellectual, ma walwongo ni intellectual, pe guring woko. Gudwogre i paco. An adek bedo Kampala. Ganga tye Kampala. Adagi. Tu, adek bedo Gulu. Ganga tye Gulu. Ot ot tye ber. Adek bedo Kalongo. Ganga tye Gulu. Abedo Kamrono, Gilum. Bot lutwa, atye akwo kedgi kacel. Ka ma dong aniang iye tye ka mony, peko pa Uganda aniang an atye kunu. Atye ka coyone piny, Lubanga okonya wek acoya ber piny. Wek wunen gin me konyo Acholi. Ci dong, karatac cinga tye eni. Ladit Amos oloko kany ni gin icito gin ki ominne. Atuka i wi kuca. Ci i kare ma jo okelo lok ni yubo boda madit ki judges wek ngat mo ma tye ki smart phone gumaki cal ka karatac enu me bedo ni an atemo nwono me nyuto original boda pa Karamoja ki current boda pa Karamoja mito konyo ki ngom kacwec ne tye kenyo. Lok eni ni an anyamo ki lok MP mukene. Awinyo ni gunge ni peko aye bino i acwele enu. Obedo ka lok tye ka tuk ki otiru ni kare ma omito ka neno lok kom boda ki lok eni enu ladit. Gumako ko gilwongo ni meno Ocung ki tipo me piny me kare ma jo region. Gin te acholi ma tye gubedo i jang myel ene, cito kede lira kato, cito kede Anilang, cito kede Omiya, cito kede Orom, weng tye i dul kare moni. Lweny enu, lweny enu wun MPs alegu. Wuneno lok to, lworo ngo? Cul ni kodi gin ni gin ma omege madit cito pok i cim MPs. Cito pok i nel lweny eni. An amiyo bot laditi, an angeyo ni en ngeyo kit me lok-ki. This should be emphasized i nyim Museveni. Wungeyo ni lweny manyen bicakke i Northern Uganda, en aye lweny me mutu but Acholi me dwoko woko i lobo Karamoja. Ka dong kicako waco en enu, anongo ni awot ki karatac-ci anyuti, latin omako calle. Peko enu gitiko pe iwakke ni gimiti. Pi man, pe idig omeru, pe imon ki omeru, pe itim gin i kom omeru, kom lameru, i kom amani, i kom angani. Pe ibed lamego. Ka gidigi bed lamego, ginegi dong. Wucak bedo ryeko. Wan wabedo lupwonye, we are ready ladit Justice, we are ready ladit Oturu me konyo mogo ma ka congwa pwodde tek me temo miyo pwony sub county ki sub county, sub county ki sub county temo mino pwony bot lutwa. We are ready. And there are teachers who are very smart like my headmaster here. Jwi an apwonyo tam kene. I thank God you are here. Apwoyi, pwoyo Lubanga mada in itye kakany. Ineno cukul-li tii matek. Lok ka gino mapol pe. Lalengo kica me rwatte obedo kacel, obedo kacel wek obedo ki cac obedo ki bwami. Pe itam ni in icwere i wi lobo kany. Pe ico bene application bot Lubanga. Ipore ni itye kany. Yat cako wakke ni ngom i ngoma ka nga angani. Why? Pingo pe ikok kun omeru i? In ico application ka ma koni ibedo acweri ibed kara ma jo ibed pa gang nothing. Pol ka tye. Inongo okelogi, inongo ocokgi, inongo angagi, acangi i ngeti kenyo, bed kedgi, kur toni, pien dano ducu to. Eco, dok apol pe apwoyo matek, apwoyo, apwoyo, apwoyo tyenwa ma okonyi. Ni, gin ma Lubanga otwona aye lworo. Wapwoyo.